What's the most important thing for a company like us? In times like these, when everything changes, our priority is to offer you a different sort of warranty. A warranty assuring you that behind every Beko appliance you have at home, there is somebody who continues to work with determination. Here's to them, the Beko customer care team. The fixers, the doers, who take all the hygiene measures, ensuring both your safety and their own. Because they know how important our products are in your daily life, they always stand by your side, through the good times and the bad. For keeping the world as it's supposed to be, reliable and caring, we want to say thank you to all the hidden heroes of this global team. You're not alone. Teman-teman, pada video kali ini saya akan mereview mesin cuci frontloading atau yang biasa disebut juga mesin cuci bukaan depan. Hari ini saya akan mereview mesin cuci frontloading bukaan depan dari Beko. Kenapa saya memilih review cuci merek Beko? Karena satu, Beko kualitas Eropa. Kenapa harus Beko? Beko brand Eropa, kualitas Eropa yang hadir untuk memenuhi kebutuhan orang Indonesia yang pasti harganya juga terjangkau. Pada kesempatan ini, kenapa saya mereview mesin cuci frontloading Beko yang bukaan depan? Karena banyak benefit atau keuntungan yang bisa kita dapatkan. Yang mesin cuci frontloading Beko, RPM-nya atau putaran mesinnya itu sudah 1200 RPM. Jadi pencucian lebih bersih dan juga pas pengeringnya lebih kering sampai 95%. Untuk energi mesin cuci Beko frontloading, kita mereview yang 8 kilo. Yang pertama, kita ada namanya energi level. Yang kedua, RPM 1200 RPM, jadi sangat kencang. Untuk fitur-fitur yang ada di sini bisa saya jelaskan satu persatu. Untuk benefit yang selanjutnya, kita di sini ada namanya fitur fast flash function atau memangkas waktu pencucian. Jika di rumah mencuci dengan waktu yang lama 2 jam atau 3 jam, itu bisa dipangkas, yang 2 jam bisa jadi 1 jam. Dia memangkas waktu 50% untuk pakaian yang tidak terlalu kotor. Untuk benefit yang selanjutnya lagi, kita di sini ada fitur revew, itu untuk orang-orang yang punya peliharaan kucing, anjing, yang sering meluk binatang tersebut, yang bulu-bulunya bisa nempel di baju. Dengan teknologi removal ini bisa menghilangkan bulu-bulu di pakaian tersebut. Untuk temperatur sini, keunggulan mesin cuci frontloading itu bisa mencuci menggunakan suhu air panas. Jadi misalkan suhu air panas, jadi sangat cocok untuk menghilangkan bakteri atau kuman-kuman. Cuman ketika kita menggunakan temperatur atau menggunakan air panas, itu suhu wattnya sangat tinggi, itu sekitar 2000 sampai 2200. Tapi jika kita menggunakan air biasa, itu wattnya sangat rendah sekali, cuma 300 watt. Ya. Benefit selanjutnya yaitu untuk garansi di sini biaya servis dan suku cadang 3 tahun. Jika dibandingkan dengan merek lain hanya 1 tahun. Beko benefit 3 tahun. Untuk motor itu 5 tahun. Jadi sangat lama. Untuk motor pada mesin cuci ini, kita sudah menggunakan Pro Smart motor. Jadi tahan gesekan dan tidak bising begitu digunakan. Sekian video dari saya. Terima kasih sudah melihat video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.